Weekend yonke lesisuka kuya apha eMzantsi Afrika okokonke betrenda nabantu abakhulu abangomrepa beMzantsi Afrika batsho bamamela naye kudala iqhuba ke le nto kodwa ke ba wena uselost kamnandi into yoba yinto lemenza baba kabe nentumasi kangaka khawumamele njalo Yemganam akhona ichithileyo umtshana usoluka ngodisewe njanga akhona ichithileyo bro umtshana usoluka kulo December wena themba mqala uzoginya